Estás escuchando la oración de hoy, jueves 22 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Maravilloso Dios, gracias por otorgarme un día más de vida, colmado de felicidad y bendición. Y aunque casi nada me falta, y sé que no hay amor más grande que el que tú me das, hoy quiero pedirte que me concedas la alegría de encontrar una pareja buena y con sentimientos verdaderos, con quien compartir mis alegrías y con quien sobrellevar mis tristezas y apoyarme en mis más grandes ilusiones. Te pido a ti, Divino Padre, que en toda mala experiencia en las relaciones de pareja que haya tenido se queden en el pasado, que todo temor, desconfianza y duda se alejen de mi corazón. Pero amado Señor, yo sé respetar tus tiempos, por ello te pido me guíes por el camino correcto para encontrarlo en el momento que tú así lo quieras. Dios de sabiduría, concédeme un amor firme y verdadero, un amor fiel, puro y sincero, un amor que pueda ser correspondido, lleno de entrega y compromiso, que además de ser una pareja, seamos amigos y que cada día de nuestra vida tengamos presente que tú eres el centro de todo lo que existe a nuestro alrededor y que en ti radican nuestras fuerzas para salir adelante cuando la adversidad se presente en nuestro camino. Sé que, así como yo, alguien más me está buscando. Por favor, Padre Celestial, entrecruza nuestros caminos. Ayúdanos a reconocernos cuando llegue el momento y danos tu guía para disfrutar de nuestras similitudes y a construir grandes bases desde nuestras diferencias. Bendito Señor, ayúdame a ser una persona más segura de mí misma, que pueda valorarme y respetarme, teniendo una autoestima forjada en tu amor, precioso Dios, para sentir esa ilusión hermosa dentro de mí, y si es tu voluntad, pueda tener la dicha y bendición de encontrar a aquella persona que tú has estado guardando para mi vida, con quien compartir penas y alegrías. Gracias, misericordioso Padre, porque sé que tienes un amor verdadero para mí. Concédeme la alegría de encontrar a mi complemento perfecto, a alguien que me entregue su amor, una pareja fiel con un amor intenso y desinteresado, con quien podamos crecer y salir adelante siempre juntos. Y si es tu voluntad, que podamos formar una familia llena de tus principios y valores. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria, por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pídele al Señor.
Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.